Weh, 27, oh, man. Yo, no. Nomor 7, eh. Nomor 7. Pojok masih kuat. Bapak, tunggu dulu, Bapak. Siap maju! Jalan saja. Oh ya, masih bagus. Gol kedua dari PSA Legok dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 21, Zidan Zidan. Tanam lai. Ayo, sini, nai, nai, nai. Sapa jalanan tarus tadi? Oh, bunyi kertak. Ayo, bunyi kertak. Ini sudah 50 tahun, bro. Om sana sih 51, 52. Wasit. Oh, sudah. 50, 52, 51. Yang jaga gawang tu nae sudah. Sini, sini, sini. Karingat. Mata gelap, mata gelap. Stop, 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 stop. Iya. Barang pake sepatu lama. Ini lai bagus lai. Aduh, masih kuat. 29 masih kuat. Nah, iya. Iya, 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 iya. Gol tercipta. 2-0. Mas kaluar, mas kaluar samua. Siap striker. Gap dolo, gap, gap. Iya. Bayangi, Syah, bayangi. Ya.